Finn ariv 7 er, bonswar e mersi ou avek nou pou linformasion. Anou demar avek bann gran tit. Moris finn rekonet pou so zefor dan magazinn Forbes Lafrik, Moris klase kouma pei pli inovan dan larezion. Premie previzion ekonomik pou 2024, minis Finans Dokter Renganaden Padayachy finn dir ki nou pou ena enn krwasans robis pou sa lane la. Apre pri lesans finn bese ek enn lit pe kout 66,20 roupi aster la, reaksion piblik dan sa edision la. Tris nouvel, zordi enn ti bebe 4 mwa finn perdi lavi dan enn nwayad, malgre ki ti ena enn avertisman for toul dan pei. Apre, dan kaye internasional, pli gran bato krwazier finn kit Miami yer pou vwayaz inogiral. Li kapav sarye ziska 7600 pasaze. Dan Indis mondial de linovasion depi Lorganizasion mondial de la propriete intelektiel, Moris finn klase kouma pei ki pli inovan dan Lafrik. Dayer, dan magazinn Forbes Lafrik, le 24 zanvie, mem dir ki zefor ki Moris finn fer pou promouvwar linovasion dan plizier sekter. Moris li okip premie plas lor lalis bann pei Lafrik ki dan klasman mondial Lindis Inovasion 2023. Nou pei devan Lafrik disid, Marok, Tinizi ek Botswana. Gras a bann bonn performans dan kategori institision ek perfeksionnman bann marse, nou pei gard so stati lekonomi leplis inovan dan Lafrik. Bann progre inportan realize par Moris dan Lafrik sibsaharienn ti dan enn lartik pibliye resaman par Forbes Afrik. Sa magazinn la finn koz lor kapasite Moris pou aziste so bann politik piblik ek osi adapte li a enn kontex ekonomik ki sanze. Forbes Afrik finn osi note ki Moris finn pran bann mezir pou met anplas bann kondision favorab a linovasion. Magazinn la finn soulign bann investisman ki nou pei finn fer dan ledikasion ek resers pou promouvwar devlopman dan bann sekter manifaktirie ek finansie. Bann sekter ki li dir finn vinn zordi sours prinsipal exportasion ek reveni. Lot konsta Forbes Afrik, se mizanplas Mauritius Research and Innovation Council, MRIC, ki ofer bann led finansie a bann operater prive pou devlop ankor plis resers ek inovasion. Magazinn la finn osi fer referans a rapor Doing Business de Labank Mondial ki dir ki Moris li ena enn klima dezafer ki leplis favorab lor kontinan afrikin. E sa li vinn konfirm tit ki Moris finn gagne kouma pei afrikin leplis inovan, enn tit ki finn done par rapor a Indis mondial inovasion dekrete par Lorganizasion mondial propriete intelektiel. O nivo mondial, se Laswis ki ena lekonomi leplis inovan. Deryer li, ena Sued, Etazini, Rwayom Ini ek Singapour. Moris, li okip 57em plas lor 132 pei dan klasman mondial Indis Inovasion 2023. Lindis mondial linovasion, li pran an kont bann resours ki sak pei ena pou inove. Kriter inovasion, li kouver ledikasion, bann infrastriktir, lanvironnman politik ek rol bann lantrepriz. Apre kriz Covid-19, lekonomi Moris finn bien repran mie ki avan. Se seki minis Finans, Dokter Renganaden Padayachy, dir pandan konferans Africa Training Institute, FMI. Dokter Padayachy finn osi koz lor rezilians, solidite ek enn bon repriz lekonomi. Ek pou 2024, li osi dir ki li pe atann enn krwasans ekonomik robis. Anou ekout minis Finans pou plis detay. After having gone through the worst crisis of our history during COVID-19, the Mauritian economy has rebounded stronger than ever. Apre ki nou finn travers pir kriz de nou listwar pandan Covid-19, lekonomi morisienn inn rebondir extra for. Anfet, zame nou finn osi prosper koumsa. Selon bann dernie sif National Accounts Estimates ki finn pibliye par Statistics Mauritius le 21 desam dernie, PIB Moris o pri marse finn ogmante par 8,9% an 2022 ek an 2023, 7,1%. E la, o nivo mo minister, nou pe prevwar enn krwasans robis, 6,5% pou sa lane la. A mwayin term, nou lobzektif se mintenir enn krwasans PIB 5%. Ranforse par bann investisman ek bann exportasion rekor, nou dinamik ekonomik pe zener bann rezilta ki bien pozitif a boukou nivo. And exports. Our economic momentum is driving positive results. Somaz finn anefe resaman bese a 6,3% e li sipoze revinn anba 6% an 2023, so nivo pli ba depi 25 an. Mem tandans kapav observe an matier konsolidasion bidzeter, apre enn pik 91,9% an 2021, rasio det piblik PIB finn rapidman diminie pou atenn 79% an septam 2023, e li deza anba det ankre par FMI ki estime a 80%. E la, dan bann lane avenir, nou pe angaz nou pou ramenn nivo andetman anba 60%. In September 2023. This is already below the IMF. Rezon de sa for rebon lekonomi morisienn la, li bien kler. Okour de bann dernie lane, gouvernman inn fer lekite, linklizion ek rezilians so priorite absoli. Petroleum Pricing Committee finn revwar pri lesans ek asterla pri lesans finn bese ek apartir azordi, lesans pe kout 66,20 roupi olie 69 roupi. Diesel, par kont, finn res parey, setadir 63,95 roupi. Nou ekout bann reaksion ki finn rekeyir zordi gramatin. Le zour mwa al travay preske lor motosiklet e sirtou mwa dan karo, tousala, be pou mwa, si lesans inn bese, se enn tre bon zafer pou bann piblik. Be se enn gran soulazman pou lapopilasion morisienn, hein, e mo trouve enn bon travay ki Leta inn fer, enn gran soulazman, hein. Nou taxi, nou. Taxi, nou bizin travay. Bizin travay. Wi. Sa pou ed mwa enn tipe pou soulaz enpe bann kiksoz pou aste pou mwa mem. Lesans la inn bese, nou kapav al promne enpe pli bien, non? 2 roupi 80 lor sak lit, kan inn bese, nou pou pey enn tipe mwins. Kouma mwa, mo abitie bann kours, tousala. Li pou fer enn bon lefe pou mwa. Mwa, mo ena enn motosiklet, li bon pou ed mwa, parski mo ale vini, parfwa mo al pran legim, mo plak, konpran? Ek motosiklet, me ek mo loto osi, mo ena enn zanfan, ena enn loto. Li bon, bese enn tigit. Kan lesans bese, li bon pou nou, nou kapav fer enn tipe, vwayaz enn tipe plis. Nou kapav enn tipe lamer plis. Nou kapav sorti plis avek lafami, nou kapav fer pli boukou vwayaz ansam. Tou seki al travay dan zot prop transpor, li pli ekonomi, li pli bon pou zot, lesans inn bese. Li bon pou piblik, tou bann personn ki roul motosiklet, sirtou ena boukou bann personn ki al travay, mem ena bann zenn, ena bann gran personn, ena bann marsan dalpouri, ena marsan roti, bann marsan legim. Lavantaz pou tou bann personn ki al travay lor motosiklet. Apre, dan enn kominike, Mauritius Revenue Authority, MRA, dir ki tou bann anplwayer oblize pey zot anplwaye saler minimal e konpansasion salaryal. E konsernan asistans finansie pou bann anplwayer, zot kapav al lor sit web MRA pou gete si zot elizib ou pa, ek biento zot pou osi kapav soumet zot aplikasion laba. Enn vey fort pli an viger dan Moris ziska 22 er azordi. Bann niaz ki asosie a enn zonn instab pe koste ar nou depi les ek li pou inflians letan lokal. Ena osi enn avi fort pli dan sidwes ki ti valab ziska 19 er azordi, ek ant 16 er 30 ziska 17 er, plis ki 30 milimet lapli finn anrezistre dan sa rezion la. E zisteman, enn tris nouvel, enn ti bebe 4 mwa finn nwaye dan lagon Flic en Flac ver 10 er 30 azordi ek finn perdi lavi, malgre ki ti ena enn avertisman fort houl. Dapre lapolis, ti bebe la ti dan enn boue ki finn answit ranverse. So bann paran ki bann abitan Vacoas finn amenn li lopital kot finn pratik lotopsi ek finn konfirme se di a enn nwayad. Enn avertisman fort houl, setadir gro vag ki touzour an viger dan Moris ziska demin 4 er, finn anrezistre bann vag 4 a 5 met dan lesid ki finn provoke par depresion post-tropikal Candice, ek sa finn fer ki depi yer bann peser pa finn kapav sorti pou al an ot mer. Zot pas pli boukou zot letan dan lamer, me sa dimans la, li enn konze forse pou bann peser dan Moris. Lil ki an alert de forte houle, bann anbarkasion inn res ater. Pandan sa letan la, dan Pointe aux Sables, bann peser pe okip zot bato, netwayaz ek lapintir ti o program. Kan ena bann move tan koumsa, nou profite, nou tir nou bato, nou dres li, nou rebros li bien, pas anti-fouling, nou remet li azour. Pou kouma letan bon, nou remet dan delo, nou al lapes. Sinon, toultan nou lor lamer. Nou pa lib, nou pa nanye, me la, nou gagn ti letan. Pi atann sa letan la kalme pou nou kapav resi al lor lamer. Me se enn moman ki nou trouve pou kapav, kouma dir, redres nou transpor. Parski tou peser, mo panse, zot pe atann sa letan la drese, vremem. Ena sertin ki pe profit pou pas sa letan la ant ami ek pe res atantif a bann previzion meteo. Lamer, se nou gagn pa kapav pran risk dan bann moman koumsa. Atann le bon moman, kouma dir, pou nou al rod lavi la. Nou atann meteo, yo donn enn bon nouvel, nou kapav al debrouye inpe. Nou pe asize, toultan nou pran ler bor lamer, nou pa pe kapav sorti. Nou be meteo pe dir ou, dekonsey ou pa gagn sorti, ou ekout bann la ki dir ou, an. Bann fort houle kapav defer lor bann laplaz pandan bann gran mare. Li fortman dekonseye a bann peser, bann plezansie ek piblik pou sorti dan lamer ek mem al lor bann laplaz pandan bann gran mare. Ki meteo pe prevwar pandan lasware, enn pwin lor letan avek meteorolog Yashvir Ramlakhan. Se matin, nou ti ena enn vey de fort pli apartir de 8 er. E la, nou baskil plito lor enn avertisman de fort pli pou larezion di sid-wes. E ant 4 er 30 a 5 er, nou gagn pre de 30 milimet dan 30 minit dan larezion de Rivière Noire. E la, sa bann lapli la pou kontigne dan lasware ziska 19 er. E sa vey de fort pli la, selman li valab ziska 22 er pou lanwit. E la, nou trouve se larezion de Rivière Noire ki pli afekte. E dan lasware, se larezion de Le Morne ki pou konserne. E dan lasware, ena bann lezot niaz ki pe rapros nou par le nordes plito. E sa bann niaz la pou kapav okazionn bann lapli ki pou kapav modere e loraz osi pou akonpagne par sa bann lapli la. Pou koumanse, se larezion de les, le nor, e li pou al ziska Plato Santral pou lanwit. E demin matin si, bann lapli la pou persiste, sirtou Plato Santral. Me dan lapremidi, nou pou ena enn lot briz de mer ki pou aktif, e sa pou donn nou bann gro lapli avek loraz, sirtou Plato Santral e mem sur laparti lwes de lil. Linstabilite touzour prezan dan latmosfer e nou pe atann ki enn divan leze si pou prevalwar, me sa instabilite la pou koumans diminie apartir de mardi. Me mardi, touzour nou pou ena bann gro lapli avek loraz, nou kapav expect touzour dan lapremidi. Apre siklonn Belal ek Candice, to ranplisaz dan nou bann rezervwar finn ogmante. Dan set rezervwar prinsipal, zot finn ariv anviron 94 poursan, alor ki ena trwa rezervwar parmi Bagatelle Dam ek Midland Dams ki finn ariv 100 poursan. Lepwin dan reportaz ki swiv. Bann lapli ki'nn tonbe avek pasaz siklonn Belal ek Candice, zot finn bien benefik pou nou bann rezerv an o. Alor, Bagatelle Dam, Midlands Dam ek rezervwar Mare Longue, zot ranpli a 100 poursan. Pli gran rezervwar dan Moris, Mare aux Vacoas, li, li ena enn to de ranplisaz ki plis ki 90 poursan. La Nicolière, li ranpli a 90,7 poursan, Piton du Milieu, li, a 99,3 poursan, ek La Ferme, li, a 64,8 poursan. To global ranplisaz nou bann rezervwar ti a 94 poursan azordi. La pluviométrie finn extrememan bonn, kot nou finn gagn bann pluviométri exsedan de la mwayenn ki nou abitie gagne. Sa finn ed extrememan a ranpli nou bann rezervwar. Si nou konpar lasitiasion lane dernier kouma li ti ete, avek bann defisit pluviometrik ki ti gagne diran lane 2022, nou finn remarke ki lane dernier nou ti pe tourn otour de apepre 38, 39 poursan a set epok la. Nou bann nap freatik osi ena enn bon nivo pou laprezant sezon. An term de pluviometri, distribision enn tipe sur tout lil, sa li finn benefik osi a bann nap freatik, kot nou finn trouve ki bann nap freatik, zot nivo finn ogmante, kot zot ti an deklin, gagn de, trwa mwa de sela, me la zot fini, zot pe monte. Le nivo dan nou bann nap freatik, li odesi de la mwayenn pou lasezon. Me toutfwa, li konseye pou pa gaspiy delo ek servi li zidisiezman. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional finn debours plis ki 3,4 milion roupi pou bann viktim ki finn afekte par siklonn Belal. Parmi ena bann dimoun ki zot lakaz finn inonde ek zot finn bizin al dan bann sant de refiz. Plis ki 7500 dimoun finn benefisie de sa soutien la. Reportaz. An set fin zanvie 2024, Minister Sekirite Sosial pe mintenir versman alokasion a bann viktim siklonn Belal. Bann benefisier, se bann ki ti trouv refiz dan bann sant dakey ou bann ki finn eprouv bann difikilte pou remet zot de lamonte dezo dan zot lakaz. An lespas de semenn, swa depi lami zanvie, gouvernman finn fini dekes plis ki 3,4 milion roupi an zot faver ek sa finn reparti kom swi. La flood allowance finn peye a 6118 dimoun ek le montan total ki finn debourse ziska 28 zanvie depas 3 milion roupi. Kanta la cyclone allowance, plis ki 1400 dimoun finn deza gagn zot ed finansier de Leta ek sa finn totaliz 358 000 roupi. Plis ki enn santenn ofisie Minister Sekirite Sosial ek National Empowerment Foundation finn mobilize pou met an ev se plan gouvernmantal. Lobzektif, se permet bann benefisier pou zot kapav manze bien dan sa bann moman difisil la. A se stad, plis ki 2000 fami finn profit de set asistans. Bann peyman pe kontigne dan bann diferan biro de post ek biro de la Sekirite Sosial atraver Moris, ek se ziska nouvel ord. Ena boukou dimoun ki finn partisip dan konkour 10 de lane MBC. Dayer, MBC an kolaborasion avek bann sponsor Courts Mammouth, Ipanema ek Chamel Travels, finn remet bann pri interesan a bann gagnan ek remiz pri finn fer dan bann loko MBC. Anou get sa ansam. Au nom de la direction, on a un grand plaisir aujourd'hui de welcome zot, bienvenue. Sa lane la ankor, MBC pe gat so bann fidel zoditer, pli partikilierman bann ki partisip a bann zwe konkour de bann 10 de lane. Parmi bann gagnan, ena tout enn fami don sak manm inn ranport bann pri dan diferan kategori. Nouvote egalman sa lane la, ena enn pri pou dimoun ki vot pli boukou fwa ki posib. Nou abitie partisipe tou le lane e set ane si nou finn vote le maximum. Je pense bien, parski sanson ki nou ti anvi vinn premie, finn fer premie. J'étais pris par surprise et voilà, on m'a appelé pour me dire que j'ai remporté le premier prix. Nou propoz zot bann meyer sanson, bann dernie sante ki sorti, bann sante retro. Dayer, zot pou trouve depi deza 2 an, dayer, nou pe fer enn spesial, nou fer bann sante retro. Sak lane, MBC propoz bann lalis sante dan diferan kategori pou bann 10 de lane. Il passe la majeure. C'est une tradition, justement, tou sa ki nou fer, tou sa bann propozision de chanson. Et avant tout, c'est un outil de proximité pou nou ek nou bann dimoun ki, nou bann oditer. Sa, c'est plus important, c'est de rester en contact, de savoir ki zot kontan ekoute. Set kategori ki nou ena, se Bhojpuri, Bollywood, Tamil, Telugu, Marathi, Gujarati, e tou sa bann kategori la ki ena la, ki nou reprezante. Donk, mo mersi zot tou, Song of the Year, ki nou organize e ki li bien sikse e ki zot tou, gras a zot tou, ki nou met sa dan radio. Direkter MBC ek bann responsab bann program departman radio inn felisit bann partisipan pou konfians ki zot inn plase an MBC atraver zot partisipasion a sa bann zwe la. Dan kaye internasional, pli gran bato krwazier Icon of the Seas finn kit Miami yer pou so premie vwayaz inaugural pou 7 zour dan Karaib. Li fer 365 met longer ek pez 250 800 tonn. Li kapav akeyir anviron 7000 pasaze ek plis ki 2000 staff. Sa bato la finn konstrir dan Finland an 900 zour ek li apartenir o group Royal Caribbean International. Nouvel letan aster la, enn vey fort pli valab dan pei ziska 22 er dan Moris. Ena osi enn avertisman fort toul dan pei ziska 4 er demin gramatin. Letan pou kouver zordi swar ek demin gramatin. Bann lapli parfwa pou modere avek loraz lor lamwatie est ek lor bann terin elve. Tanperatir minimal pou ant 21 ek 23 degre lor plato santral e ant 25 ek 27 degre lor lakot. Tanperatir maximal pou ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Lamer pou for avek bann vag 3 a 4 met odela de resif, bann sorti an mer dekonseye. Vwala, nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li e bonn sware e kontign port ou bien.